Hi friends, norok kaham kurung no tong baina. Ang tesa hai na hai kipin phebuka ani vlog video norok soya khlai nai tongdi ani vlog video. Chini nok ni dogani stand romjak nai ko ni log rok joton thepe paika molok to agina thepaka go abo tesa theparika miyawa thepariwo abo hagai tabok to doga to complete nongkha thepe paibai kaihi orom ni bo thepaka orom bising ni doga wo hi thepaka hingai orom ni bo thepaka joton ek design mangno paituo iko hingai baire ni doga bo baire ni main doga ni bo miyawo iko khom tan dikha sanamka khom paisuya ko kinar kinar tongko border dinani hingai tei color rok tongko paya ko simple khomno dikha asok sajokliya ko obobo tabo glass thepanani bagui oro jotono randa roiwoi rong pola ek pola ri kalangka rong waisa sili kalangka tini phungo phayu mistri ko tabo odeno bijing tongo mo dogarong no swnambai kisa painani bagui romo thepaka jotono ek design mangno pai tukha thepai paibikha hinke tabo hinkai doga kotor main doga thepaka hingkaise tikisa mane gongnai abo paike hingkaise tikisa kam koma hingsingnai kam paimani haingsinai tikisa srai srai hingsinai abo thepai bai tikisa sikok makhamo phano kirima kongna hai phano bolam bolam tei hor kalai kai sui rok haboi ani no kawo thopaio abon bagui tabuk abo glass thepakai to tei hapmang lak turu turu ke khlai tongo mungsa mungsa khai ani nok to paiya kho tola bo tikhaise paper bo si tongo hingke color rok ya kho mutikine tongkho nok to paisuya kho kosomti kasing mai di mani kasing sepunglai bor iko ani wo abo setor ka abo ada sai tongko kosomti abo khai yang go tabo mo khai kopor cari setor baca mani pare untuk mani pas mas khoyo thangnani le ding ja iko begori khatijak dalchini ri rok dabai kha abo hingka mairung bo ready khajak ready khajak thangnani tini khai khwayo thangsinai hingke parani dugan no naiti kaisa teisarani pen kangoi shopping khai tumani iko mo naiti hingkai pocket ganang ang hamjaka abo pocket tongo design hingkai iko
mutai dijen gul gola khaioi bwskango budam tongo naithok jak khangmano colour bo hingke pocket tongthani hamjak kaiko pocket tongo hi oro pocket hingkai mobile rok phano rang rok phano dawi mankaiko aboni bagui ang hamjagoi tubkha o naiti no colour bo naithokjak khangmano muk kaisa se 250 taka dam wngmase ri khaito motamuti kaham no iko naiti frok hingke cherai ni pen kangloi kaitokha thaisingo no paina haro iko pen cherai ni emni pen khaito kaham no puma ni iko abo hai hingke kaisa pen hingkai simple ni no hi abo kai bwthai kisa gwnang hi mutui jaat।